الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآله الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Direkteman, nou rant dan nou hadith, semenn pase, se nou hadith nimero 5. Nou pa ankor terminn explikasion di hadith nimero 5. Se enn hadith ki raporte par An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Se enn sahaba radiyallahu anhu. Li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول. Li dir, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الحلال بين وإن الحرام بين. Ki halal avek haram, li kler. Savedir, bann kiksoz ki halal, li kler, e bann kiksoz ki haram, li kler. E nou osi konpran bann kiksoz ki faraz, li kler, e bann kiksoz ki haram, li kler. Kan pe dir kler, lalkol, pena okenn mousalman ki pe rant dan din, mem enn dimoun pe rant dan din ki li pa kone ki lalkol haram. E li pa, seki pli grav ankor, li pa gagn drwa dir li pa konn sa. Right? Alor, okenn dimoun pa kapav dir li pa kone ki ena sink fwa swalat. Okenn dimoun pa kapav dir li pa kone ki ena pou donn zakat, si so larzan inn ariv nisab, benchmark, ki finn set dan Koran ek dan Sunna, kan sa larzan la inn res intak pou 1 an, ki apel so hawl, a se moman la, sa zakat la vinn obligatwar lor sa dimoun la. Enn dimoun li pa kapav ena larzan e li pa kone ki zakat obligatwar. Pa posib, pa gagn drwa. E sa pa gagn drwa la, li enn pa gagn drwa ki grav. Dan bann pa gagn drwa, ena pa gagn drwa red, dark red. Apre ena bann pa gagn drwa enn tigit mwins red, enn tigit oranz, li desann ziska li vinn zonn, apre li vinn permisib. Alor, kan nou dir pa gagn drwa, pa kone ki ena sink fwa swalat, se enn pa gagn drwa ki tre, tre sever dan din. Se pou sa ki bann oulama, zot apel, ena enn kiksoz ki zot apel معلومات من الدين بالضرورة. Ki vedir sa kiksoz la? Se enn konesans ki oblize sak enn mousalman, enn par enn kone. Par exanp, sink fwa swalat, pa gagn drwa koz move pou Rabbul Alamin, pa gagn drwa, seki nou dir dan kreol zoure Rabbul Alamin, والعياذ بالله, pa gagn drwa koz move lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa gagn drwa deteste Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa gagn drwa deteste seki Rasoul inn amene kom din. Enn dimoun pa kapav fer boufon avek miswak. Li pa kapav. Parski sa, se enn kiksoz ki inn amene par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, طهرة للفم ورضا الرب، مرضاة الرب, satisfaksion Allah, kontan kan dimoun fer miswak, وطهرة للفم, oubien وطهارة للفم, li enn pirifikasion pou nou labous. Savedir, enn dimoun, li pa kapav fer boufon avek enn zafer sinp ki mo pe dir zot, nou pe dir, gete la, miswak la. Nou pa pe dir sanz sharia. Zot rapel dan leson semenn avan, pa semenn pase, mo ti pe dir si enn dimoun lor minbar, ouswa dan enn leson, li trouv enn zelev divan li, ouswa enn oditer, enn selwi ki pe ekoute devan li, li ena enn triko nimero 7, inn ekrir Ronaldo lor la, e so seve inn taye kouma Ronaldo, mazine kouma li pou devid lor sa zanfan la. Apel sa devide, li pou devid lor li. Mazorite, mwa, antan ki enn orater, enn kiksoz koumsa pas devan mwa, sipa, Zour Jouma, sa vandredi la, mo pe fer Jouma, mo trouv enn dimoun rantre, li pe fer salam bann dimoun. Imam pe koze lor minbar, li pe fer salam, li pe donn lame bann dimoun. Savedir nou'nn ariv sa laz la, nou pa pe ankor konpran adab salatul Jouma. Parfwa, kan nou ena bann eprev lor oummat, par exanp, aster la dan Gaza, dimoun pe mor avek lafin. Se enn gran evennman sa. Inshallah, vandredi mo pou koz lor la. Se enn gran evennman sa. Selman, eski sa vedir kan ena sa gran evennman la, pa bizin ansegn dimoun wazou? Pa bizin? Enn dimoun vinn dir, "Oustad, ou ankor pe explik wazou mem, dimoun pe mor san manze laba." Non, eski bizin dir sa, ouswa bizin dir, explik wazou e nou koz osi lor sa lafaminn ki, sa tajwi', se pa lafaminn sa. Se pe anfaminn zot. Mo pa kone si sa mo la existe, anfin. Pe gard zot, pe servi sa kom enn zarm de ger. Zot pa pe fin kouma dan Letiopi, pe fin, pena manze, pena bwar, non. Isi, non. Isi, pe gard zot fin. Pe servi lafin kom enn zarm pou ki bann, ou kone ki fer tousala? Ki fer tousala dan? Pou zot perdi zot irada. Ki vedir irada? Sa willingness de port viktwar, de tir sa bann kolonizasion de zot later, vol de zot later, pou anpes sa, pe kraz zot, touy zot, kraz zot lakaz, kraz zot lopital, touy zot dokter, touy zot zournalis, set fwa si servi lafin ek laswaf kom zarm, zis pou bann la dir, "Ok, nou aksepte, pran later la pou zot, pran later la." E deziem lobzektif prinsipal, vi ki bann liter pe kontigne lite, alor pou ki bann sitwayin Gaza ek Western Bank prinsipalman, aster li pe koumans vinn pli larz ankor, bann la mem koumans lager avek zot bann liter e aret lager, nou pe tro mor. Alor, letan bann la rod fer sa, kouma zot fer sa? Par damar shamil, se par destriksion total, san okenn kondision, e set fwa si, koumans servi lafin ek laswaf, pou ki touy sa bann dimoun la, pou zot soulev kont bann liter, oubien pou zot mem zot perdi zot irada, zot azima, zot perseverans dan repous bann voler later, alor bann la perdi sa, bann la dir, "Ok, alor aret lager." Alhamdulillah, ziska ler, bann Ahlu Gaza, zot pa pe aksepte pou sed lor sa proze de depopilasion, depopilariz zot, zot pa aksepte. Alor, kifer mo explik sa bout la, sa ti bout la, kifer mo pe explike, mo pe dir, eski kan ena enn evennman parey lor oummat dan Gaza, vedir nou pa bizin koz lor wazou? Nou pa bizin koz lor adab Salatul Jouma? Wi, nou ariv dan 2025, enn dimoun rant dan masjid dan zour Jouma, li asiz alaryer mem, li asiz alaryer, hadis dir li bizin vinn devan, li ranpli saf, zour Jouma. Yadnu min al-imam, hadis la dir li rapros avek imam. Dimoun la res asiz par deryer mem. Li kapav malad, li kapav blese, sa, toultan kan nou explike bann ka exsepsionel, sa se enn lot lalwa pou zot. E seki pli grav, set fwa si, kan li rantre, khoutba pe deroule, li pe fer salam aleykoum, li donn tou dimoun lame li. Li pe fer adab sunna salam, dan ler ki faraz pou res trankil, pa gagn drwa koze. Haram pou koze sa ler la. E mem pa haram pou koze, haram pou dir enn dimoun ki pe koze res trankil. Me, ale, pa bizin explike aster. La, kan gagn lokazion, reexplik adab Salatul Jouma dan 1446 Hijri. Inn fini ariv 1446 lane de Jouma, mousalman pankor konpran adab Salatul Jouma e kantite benefis ki Allah Subhanahu wa Ta'ala inn rezerve pou oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan li obzerv bann adab Salatul Jouma enorm. Enorm. Selman, nou explike adab Salatul Jouma, nou explike adab Salatul, ki pou fer? Wa dhakkir, nou fer rapel mem. Alor, isi, dan sa hadis la, Rasoul sallam dir, "Innal halala bayyin." Halal bayyin, tou dimoun kone kler. Pom halal, mang halal, mil frwi halal. Ena sipa komie santenn laviann halal, selman khinzir, laviann pork haram. Laviann de enn zanimo ki pa'nn fer zaba, haram. Tou dimoun kone sa. E li pa gagn drwa pa kone, parski sa konesans ki mo pe dir zot la la, pa dan detay, Sa bann konesans kot montre ki ete haram, ki ete halal, ki ete faraz, se bann konesans ki tou mousalman oblize kone. Se pou sa ki bann oulama, zot dir, premie kondision la ilaha illallah, se al-ilmu, lakonesans. Enn dimoun pa kapav rant dan masjid, li sorti lor so lili, li leve, san li fer wazou, li rant dan masjid, li fer namaz. Fer koumadir so frer vinn ansam ar li, so frer fer wazou, e so frer dir, "Mo pa ti kone." Pa gagn drwa pa kone. Apre sa, maaloumat min ad-din bid-darura, se bann konesans ki, ena enn konesans ki minim, ki tou mousalman oblize kone. Oblize. Pena intelizan, pa intelizan, konn lir, pa konn lir, inn rant dan din sa semenn la, inn ne dan lakaz mousalman, li oblize kone. E pou kone, definitivman, bizin aprann. E Rasoul sallam dir, sa hadis, mo pe kontign hadis semenn pase, nimero 5, "Wa baynahuma umurun mushtabihat." Rasoul sallam dir, ant halal ek haram ki kler la, lalkol haram kler. Right? Tou seki donn soulezon haram, kler. Zina, kler, haram. Jeu du hasard, haram, kler. Lintere, haram, kler. Enn misie ek enn madam res dan enn plas an sekre ki pena trwaziem dimoun, haram, kler. Pena diverzans la. Pena diverzans. Faraz, sink fwa swalat faraz, kler. Donn zakat, kler. Enn dimoun, li pa kapav, li ena enn antreprenarya, li ena enn biznes, li pa kone kouma tir zakat. Lafin enn an, li tir inpe kas, li partaze, li dir zakat. Ouswa li pran inpe kas, li dir ihsan, fer 500 dimoun manze. Hein? Apre donn zakat, donn dimoun manze, vedir donn zakat. Eski donn dimoun manze vedir donn zakat? Me enn mousalman, li oblize aprann ki apel zakat, parski zakat form parti dan pilie Lislam. Right. Ant halal ek haram, ena bann kiksoz ki mushtabihat. Pa tro kone. 100% haram, 90% haram sa, ena savan dir haram, ena savan pa dir haram. Par exanp, lamizik. Par exanp, eski figir enn madam awra? Ena bann issue ki li pa hatm, li pa hasim al-mawdou. Li pa sa kler la, ena selman sa sitiasion de bann issue ki dan sa grey area la, la omilie la, la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Rasoul sallam, so bann parol presi, boukou dimoun pa kone. Li pa'nn dir laplipar dimoun pa kone. Li pa'nn dir tou dimoun pa kone, li'nn dir boukou dimoun pa kone. Savedir, ena dimoun ki kone, bann oulama zot kone, bann talabatul siyan, etidian dan konesans din zot kone, bann dimoun ki pe aprann kone, me boukou dimoun pa kone. Aster, vi ki enn issue omilie, dan grey area, li pa dan rouz, haram, e li pa dan gro ver, faraz, li omilie, omilie, Rasoul sallam ki dir, "Faman ittaqa shubuhat", selwi ki protez limem kont sa bann aksion de doutans ki omilie dan grey area la, faqad istabra'a li irdihi wa dini. Ki Rasoul sallam dir, selwi ki li protez limem kont bann kiksoz doutans la, li protez limem, li pa ekout lamizik. Mo donn zot enn masla ki pe vinn dan mo latet la, hein. Alor ki li fer? Li pa ekoute. Bann sitiasion ki omilie, omilie, li res lwin avek sa bann kiksoz la parski li pa kler. Sa dimoun ki protez limem kont bann kiksoz ki dan grey area, dan bann sitiasion kot pa tro sir, pa kone, pa pe kone, pa pe tro kone, difisil pou kone, sa dimoun la, li'nn protez so loner ek so din. Kler la? Sa mo'nn fini explike semenn pase. "Wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram." Rasoul sallam pe ansegne la. Li pe ansegn so ummat. Li dir so ummat, selwi ki li zwe ek sa bann kiksoz doutans la, li pou tom dan haram oubien li'nn fini tom dan haram. Sa se Rasoul sallam. Li'nn ansegn twa enn prevention measure, precautionary measure, se res lwin bann kiksoz ki shubuhat. Bon, enn dimoun ki li konn so regleman, sa ki sorti shubuhat la, ok, pena problem. Me dimoun zeneral ki pa kone, ki li fer? Res lwin avek sa. Kan to res lwin avek sa bann kiksoz dan grey area ki omilie la, la, to protez to din ek to loner. Right la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi, li pe donn enn rezilta de enn selwi ki pa pran kont sa advice, sa nasiha ki li'nn done la. Ki nasiha? Protez tomem kont sa kiksoz ki dan dout ar sa, e kan to fer sa, to protez to din. Si to pa fer sa, to pou tom dan haram. Kler la? Answit, Rasoul sallam ki li fer, li pran enn lexanp de enn sitiasion dan so lepok, pou li fer bann sahaba konpran realite de sa explikasion ki li pe fer la, li dir, كالراعي, kom le berze, يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. Li dir parey kouma enn berze ki li'nn pran so mouton pou li fer li manze dan, fer kouma dir, li ena lor montagn. Lor montagn, ena enn terin prive. Alor, Rasoul ki dir, si li koste avek sa terin prive la, li pou rant dan sa terin prive la dime, li pou al fer so mouton manz dan enn propriete ki prive, kot pa pou li sa, li pa gagn drwa fer so mouton manz ladan. Extra kler sa explikasion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mwa mo ti donn enn lexanp de sigaret. Mo ti donn enn lexanp de sigaret. Sigaret, nou, nou pe dir haram. Bay la dimann dan so masjid, so imam dir li makrouh. Mo ti explik sa semenn pase. Kan dir makrouh la, ki vedir sa, makrouh? An kreol, ki vedir makrouh? Detestab. Detestab pou kisannla sa? Detestab pou madam? Li detestab pou imam? Kan dir detestab, pou kisannla li detestab? Pou kisannla? Pou Allah Azza wa Jal. Be twa, antan ki enn dimoun to pe swiv din, to enn imam, to enn maulana, to mufti, to sheikh, to alim, ki to fer twa? To pran sigaret, to fime, kan li detestab divan Allah? Mem si li pa haram, si zame li pa haram, sa sitiasion la, kan dimoun la li rant dan sigaret, kan li koumans fim sigaret ki li omilie, omilie dan lalwa, mem ki nou, nou pe dir li haram, sa dimoun la dime li pou tom dan sintetik, oubien li pou rant dan ganja. Enn zour, li gagn problem lakaz, so madam, sipa inn lager ar li, li al dan travay, ena enn boug ki fim ganja, bann la dir, "Pran sa, nek goute enn tigit, to pa pe fim sigaret mem la, sa osi parey kouma sigaret sa. Goute, to pou gagn trankilite dan to servo, to pou bliye to problem." Li seye, li, ki pa pou seye. Zanfan la pe gagn presion lexame, so kamarad inn amenn enn ti zafer, li dir, "Gout sa. Gout sa, mo frer." Me li deza pe fim sigaret. Ki problem ena ant sigaret, apre li gout enn ganja, apre ganja la, li gout enn lot sigaret ki'nn pran enn sintetik, 100 roupi, plonz sa ladan. Ki problem? Pa خطوات الشيطان؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Pa swiv pa Shaitan. Alor, selwi ki rant dan shubuhat, bann issue ki omilie, Rasoul sallam dir, ki li dir, "ومن وقع في الشبهات", selwi ki finn tom dan bann aksion shubuhat, seki mo'nn explike, "وقع في الحرام", li finn fini rant dan haram. Answit, Rasoul donn sa lexanp de sa berze ki pe donn so bann mouton, so bann animo a manze lor enn terin ki pa pou li, alor li pou rantre dan sa terin la, enn zour pa enn zour li pou rantre. Right la? Ekout aster ki Rasoul dir, sa mo'nn fini explike semenn pase, se enn revizion. Lerla Rasoul dir, "ألا إن في الجسد مضغة." Dan zot lekor ena enn bout laser, "إذا صلحت صلح الجسد كله." Si sa bout laser la, li pir, antie lekor vinn pir. "وإذا فسدت." Kone kisannla pe explike la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explike la. Li pe donn nou bann analiz, les mo fer zot konpran. Kouma dir, ou al get enn kardiolog, kardiolog pe analiz leta de nou leker, e li pe donn nou enn diagnostik lor nou leker, e afin ki nou, nou konpran leta de nou leker, be sa, avek larzan osi, pa pou kapav peye sa. Enn dimoun ena problem, li pe santi douler kot so lestoma, li kapav al lopital ditou. Li rant dan emergency, bann la transfer li kot spesialis. Si anvi al dan klinik prive, li al dan klinik prive, li rod enn kardiolog. Be halat nou leker so iman. Eski ou pa interese kone, mo frer avek mo ser, ki pozision mo leker? Kouma mo pou konn pozision mo leker? Kouma mo pou kone mo leker? Ki kantite iman ena ladan? Kot mo pou ale? Kisannla ki pou explik mwa? Kisannla ki sa spiritual doctor ou sa kardiolog ki pou donn mwa leta de mo leker, exsepte ki trouv dan Koran ek dan Sunna? Kot mo pa gagn sa? Me Rasoul sa pe donn nou, li pe donn nou enn diagnostik pou ou kapav evalie halat de ou leker, so iman. Li dir, "Ala inna fil jasadi mudgha." Dan zot lekor ena enn bout laser, "Idha salahat, salaha al jasadu kullu." Si sa bout laser la, li prop, antie lekor pou prop. "Wa idha fasadat." Si bout leker la koronpi, ena koripsion ladan, antie lekor pou koronpi. Answit li dir, "Ala wa hiya al qalb", sa bout laser la, se ki ete, se zot leker. Right la. Kouma nou pou pirifie nou leker? Ale, explik mwa enn kou. Aste zavel? Ki pou fer nou aste zavel? Si nou linz inn tase, nou aste zavel. Nou aste bann deterzan pou netway nou linz. Me kan nou leker inn tase, kan nou leker ena koripsion, nimero 1, mo pe donn zot planning travay ki bizin fer la, hein. Nimero 1, se ou bizin kone. Dan Juma vandredi, mo explik enn lexanp, mo explik enn lexanp de mwa. De lexanp. Enn, enn dimoun donn mwa 5000 roupi zakat. Dir mwa enn kas zakat sa. E mwa, mo pa merit zakat. Me fer koumadir, mo fer koumadir, mo pa pe konpran koumadir, enn kout mo deklar pa konpran, mo pran kas la pou mwa. Sa pou kone. Sa pou kone. Be Allah pou kone. Letan mo fer sa trisri la, la, be mwa, mo pa pe kone, mo pe trise la, la, la. Mo pou dir zot parfwa, kouma nou dan lemond fou. Nou pe viv dan lemond fou. Enn dimoun li fer traizon kont so frer, li fer traizon. Ena prev video, ena prev lekritir, ena prev ziska mem li aksepte tou. So bann swiver dir nou pe koz manti kan nou pe dir li fer traizon. Me, mo pa pe konpran. Imazinn sa sitiasion la enn kout la. Enn dimoun li fer enn traizon. Li rekonet li fer traizon. Gagn prev li fer traizon. Ena video li fer traizon. Li vinn dan enn video, li dir mo fer traizon. Ena bann lot ki so jamaat osi partisip ar li dan traizon la. Answit bann zelev de sa jamaat la, li dir non, nou pe koz manti. Li pa'nn fer traizon. Nou viv dan mantal. Letan mo pran sa larzan zakat la, mo met dan mo pos. Personn pa kone. Sa dimoun ki'nn donn mwa, li dir mwa, gete ki ou pou fer avek kas la, ou responsab pou, apel sa wakil, li'nn donn mwa wakalat pou sa larzan zakat la. Kisannla pou kone mo'nn pran, mo pa'nn pran la? Kisannla pou kone? Personn pa kone. Me sa ler ki mo pran sa larzan la, mo fer koumadir mo pa pe konpran sa ler la, mo vinn fou. Mo nek pran larzan la, mo met dan mo pos, mo servi li pou mwa personelman. Be eski sa ler la, mwa personelman, mo pa kone, be se enn koripsion dan mo leker sa? Kone, pa kone? Mo ti pe dir bann frer, kan nou ti ena restoran dan Madina, samo, nou ti pe vann samo. Me nou pa vann samo, an prinsip, nou vann hashi. Hashi, se enn bebe samo, tipti. 6 mwa, 8 mwa, 9 mwa, 10 mwa. Parski li, so laviann, li tand, me enn samo, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, so laviann, li dir, e pena okenn zi ladan, kouma bouson. Nou pe pey, nou pe aste 48 riyal 1 kilo, 50 riyal 1 kilo, pe aste sa. Gagn enn supplier, li dir mwa 15 riyal, mo donn ou sa, 15 riyal, sorti 48 vinn 15. Li dir mwa, wi, li dir mwa, bann samo la, 2 an, 2 an edmi, ou pran li, ou met dan tempo, soufle li trwa kou, kouma li fini soufle, vinn mou, e la ou azout so zepis, sa li, bann la, sa pou kone isi kot sorti. Ah bon? Letan mo fer anons, mo fer anons pou hashi, kan mo vande, mo vann samo. Mo dir dan Juma, sa ler la ki mo'nn pas sa dimoun la vinn get mwa, sa ler la mo pas dan enn tes. Mo dir, Allah, aster mo'nn konpran ki vedir tes. Se pou sa ki trwa khoutba pase, toule trwa khoutba, trwa semenn lor tes. Mo'nn al konpran ki vedir tes. Tes, se pa kan nou vinn lor minbar nou explike sa. Al-Muslimu akhul Muslim, Enn mizilman, li frer enn mizilman, لا يسلم ولا يظلم ولا يخون ولا يحقر ولا يكذب. Li pa demanti li. Li pa koz manti lor li. Li pa fer zouloum lor li. Li pa deles li kan li bizin so sipor. Li pa denigre li. E li pa trair li. Ou trouve la? Me letan mo explik sa dan Jumma, mwa mo pe explik sa. Mo dir, mwa, mo enn sef dan inplemantasion sa hadith la. E ariv zour mo gagn tes pou deal ek mo frer mousalman, mo kraz tou sa bann lansegnman la. Parski lansegnman enn zafer, inplemantasion enn lot zafer. Right la. Be letan mo fer sa bann aksion la, si mo enn veridik anver momem, mo enn ki verite, mo enn dimoun ki serye, mo pa kone mo ena enn febles, laba mo rod pran kas zakat, isi mo rod trike lor laviann, mo pa kone, mo pa bizin serye, laba mo fer ribat enn dimoun, laba mo kokin drwa enn dimoun, ziska mem, ala mo donn zot enn informasion, enn zour, mo pa pou mansionn non, mo vinn an konze, bann lane ki mo ti ankor Larabi, mo fer enn leson dan Beit Nour. Mo pa kone si pa premie fwa mo mansionn sa. Letan mo fer leson Beit Nour, enn frer zwenn mwa, kan leson fini, dir mwa, "Oustad, e ou'nn terminn ou letid?" Mo dir, "Ki letid?" Li dir, "Be, ou kone, mwa avek ou, nou ti gagn labours pou al Madina." Mo dir, "Ki ete?" Mo dir, "Premie fwa mo tann sa." Lerla mo al konpran ki bann ki ansarz pou fer bann demars pou ki konplet sa minha ki'nn gagne la, bann la inn aval sa minha la. Mo pa ti kone, li dir mwa, "Mwa avek twa, nou ti gagne, nou de inn gagne, me mwa, mo pa'nn ale, mo ti krwar to'nn ale, samem to pe explik lor minbar." Mo dir, "Non, mwa, aster la, mo dan lekol laba la, mo pe fer HSC dan lekol laba, aster la, 3 lane HSC dan Darul Hadith, answit, lerla, mo fer 4 an BA." Mo pa'nn ale. Savedir, finn ena enn traizon konsernan sa labours la, kot ena enn bann dimoun inn bar sa labours la. Komie to pou bare? Komie to pou bare? Ala mo la. Komie to pou bare? Be, sa dimoun la, li pa pe konpran kan li'nn fer sa aksion la. Ki alibi so latet donn li? Kone ki apel alibi dan lapolis? Alibi vedir ki exkiz ki ou latet donn ou pou fer enn aksion ki ou kone ou pe fer haram, li fer ou krwar ki ou pe fer bon. Sa montre pouritir de sa leker la. Enn dimoun vini, li dir koumsa, kan bann tablig jamaat ale 4 mwa, zot madam pe sove isi. Be, ki kalite koze sa? Wal iyadhu billah. Ki kalite koze sa? Be kan twa to'nn al aprann Madina, twa to madam pa sove, twa. Be ki kalite koze sa? Sa koze la, sa lavwa la, sa statement la, li montre pouritir ki ena dan sa leker la. Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Ala inna fil jasadi mudgha." Dan zot lekor ena enn bout laser. "Idha salahat", mo pe donn zot si sa la. Zot si zot bizin evalie zot mem. Fer koumadir enn dimoun parmi nou la, mo dir, sa bay la, li pe pran drwa so frer. Li'nn al fos signatir, li pran drwa so frer. Li, kan li pa kone, li, ki li'nn pran drwa so frer, li pa kone. Fer koumadir sa zanfan la, li koz manti ek so mama. Mo dan masjid, mo pe lir Koran. Li pa dan masjid. Li dan arenn, dan zimnastik ki'nn ouver laba dan lari Magon. Li laba, li pe dir so mama, mo pe lir Koran. Kan li pe fer sa aksion la, pa vre, Ahmed? Kan li pe fer sa aksion la, be li pa kone li pe fer sa aksion la, ousa li kone? Li kone, li pa kone li? Sa li kone la, samem step nimero 1 pou enn dimoun pirifie so leker par lord Allah. Ki nimero 1? Rekonet sa febles la. Pa fer koumadir ou enn sanpion. Sanpion la, se bann sahaba sa. Sanpion la dan Gaza laba sa. Nou, nou bann, koumadir, nou dan lekol, koumadir, kouma zot apel sa? Koumadir bann pe gagn, koumadir, 10 pwin lor 40, koumadir, bann ti, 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 nou bann ti, ti, ti zwer, nou. Nou pa profesionel, nou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi, li pe set up the pace. Li pe donn nou le diagnostik. Li dir, "Ala inna fil jasadi mudgha." Dan zot lekor ena enn bout laser. "Idha salahat, salaha al jasadu kullu." Kan dimoun la koze, li pa koz koze ki fer koler Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa koz koze ki fer koler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, dezobeir. Li pa fer enn koze ki li fer fasad dan sosiete. Enn dimoun, li trouv lalinn dan Rodrig, li nek pran enn audio, li nek zet sa an piblik. Ale, Rodrig. Be zame Morisien ti swiv Rodrig. E zame Rodrig ti swiv Morisien. Be sa bay ki'nn fer sa travay la, mo demann mwa, eski li pa ti kapav kontakte bann dimoun ki'nn aprann, ki zot pe panse si nou koumans get lalinn rezional, parski sa se enn inisiativ nouvel. Pe konpran sa la? Se enn nouvo inisiativ. Mo pa pe dir pa bizin fer li la, hein. Mo pran sa, mo nek met sa dan piblik. Ala sa enn kou la, enn bann frer pe rod fer Bakrid dimans mem. Bann ki fer internasional, zot fer zot internasional. Bann ki pou fer lokal, pou fer lindi. Right la? Me sa audio la, li fer dezord dan sosiete. Me sa leker la, ki kalite leker sa? Ki kalite lintelizans sa? Sa montre ki dan sa leker la, ena kiksoz pa normal. Bon, ena de milie de lexanp. Me isi, kan nou pe koz avek zot, mo pe koz avek zot dan masjid zordi isi, e mo pe koz avek momem, mo fami lao pe ekoute, se pou nou tou sa koze la, se pa pou lezot dimoun. Enn frer dir mwa, "Ustad, vandredi, nou fini fer dimoun." Dir mwa, "Ustad, ou kone ki problem avek nou? Kan ou pe koze la, nou pe pans enn dimoun, sa pou li sa. Sa pou li, sa koze la, sa bout la pou sa la. Sa bout la pou lot la." Nou pa pe panse, me nou osi, ena bann kiksoz ki nou fer, ki nou kone li pa bon e nou pe fer li. Sa montre ena enn serten degre de koripsion dan nou leker. E mwa osi, mo ena sa degre de koripsion la, sakenn ena so degre malad ki li malad dan so leker. Right la? Nimero 1 pou pirifie sa leker la, se soyez véridique envers soi-même. Rekonet. Rekonet kot mwa, mo madam pa kouver, mo tifi pa kouver, mo pe ansegn zot, mo pe montre zot, mo pe dir zot, Allah pa kontan. Pa dir zot trap, pa dir trape bate la, non, ansegn zot. Me rekonet sa kot Allah, dir Allah, mo demann twa pardon. Finn ena bann mankman dan mo formasion de mo zanfan. Mo'nn pous li dan ledikasion sekiler. Azordi mo zanfan pa pe kone ki vedir haram, halal. Kan li pe swazir travay, li pa kone kouma swazir. Kan li pou swazir enn misie, li pa kone kouma pou swazir. Kan li swazir kouma fer maryaz, li pa kone kouma pou fer maryaz. Kan li fer mayet, li pa kone kouma pou fer mayet. Kan li fer biznes, li pa kone ki halal, haram. Alor, ena enn mankman, mo vinn dan djouma, mo trouv sa mankman la, mo rekonet sa mankman la, se nimero 1 dan sanzman e pirifikasion de nou leker. Nou kapav dir avan nimero 1, se lakonesans. Nimero 1, nou bizin kone. Nimero 2, kan mo'nn kone ena koripsion dan mo leker, mo rekonet sa febles la, se nimero 2. Nou fer li vinn nimero 2. Nimero 3, ki mo fer, dir mwa? Tawba. Mo fer tawba avek Allah. Mo dir Allah, "Allahumma ati nafsi taqwaha, wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha." O Allah, donn mo nafs so pirifikasion. Protez mwa, netway mwa. Twa to propriyeter de sa nafs la. Trouve ki mo pe fer la, mo pe demann dua avek Allah e mo demann pardon pou mo mankman, parski mo rekonet mo ena mankman nimero 3. Nimero 4, mo demann dua avek Allah pou li pirifie mo leker. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. O Allah, netway mo leker avek lipokrizi. Wa alsinatana minal kadhib. Mo lalang avek le mensonge. Wa a'malana minar riya, mo bann aksion kont riya. Wa a'yunana minal khiyana, e mo lizie kont traizon. Nimero 4 sa. Mo redir nimero 1, konesans. Nimero 2, rekonet sa febles la. Nimero 3, demann pardon pou sa febles la. Nimero 4, demann dua ki Allah pirifie nou leker, right? Nimero 5, mo bizin fer bon aksion. Sa bon aksion la, se bann delo prop ki mo zet dan sa leker la, telman gagn delo prop, delo prop, delo prop, delo prop, delo prop, li netway malpropte. Mo donn zot enn lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn serviter li fer enn pese, gagn tas nwar lor so leker. E si li fer tawba, so leker pirifie, revinn prop konpletman. Savedir enn dimoun, parmi bann aksion inportan pou li pirifie so leker, se fer tawba ek istigfar. Dan lot ayat Koran, dan soura 24, soura Nour, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Sa li pli prop pou zot. Ki zafer? Bes to regar. Protez to chastete, li pli prop pou to leker. Savedir, tank mo fer bon aksion, mo devid sa bon aksion la dan mo leker, tank mo leker vinn prop, ekout bien, hein, two-way traffic. Tank mo leker vinn prop, tank mo aksion vinn prop. Toulede ansam dan Koran. Isi dan sa hadith la, ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله. Si sa bout laser la prop, mo aksion prop. Savedir kan mo leker so halat prop, li fer mo aksion vinn prop. Kan mo fer bon aksion, ki li fer? Kan mo fer bon aksion, li ki li fer li? Li fer mo leker vinn prop. Tank mo fer bon aksion, tank mo leker vinn prop, e tank mo leker vinn prop, tank li fer ma bon aksion. Eski sa kler? One way traffic, two way traffic? Two way traffic. Dan kote pa bon osi parey. Tank mo fer dezobeisans Allah, tank mo leker vinn nwar, e tank mo leker vinn nwar, li koronpi, tank mo aksion koronpi. Mo donn zot enn prev ki kan mo fer aksion pa bon, mo leker vinn koronpi. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Allah dir dan soura Mutaffifin, parski zot fer dezobeisans Allah, kan zot fer dezobeisans Allah, gagn enn tas nwar lor zot leker, Rasoul sallam ki pe explik sa, kan zot gagn enn tas nwar, si zot pa fer tawba, li vinn de tas nwar, trwa tas nwar, ziska sa leker la, li gagn enn larouy ki kouver sa leker la konpletman. Ki'nn arive isi la? Aksion inn fer linpak lor leker negativ. E kan leker la inn vinn malprop, inn vinn koronpi, ki pou ariv so aksion? Dapre nou hadith ki avek nou, so aksion pou vinn koronpi. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal. اللهم آت نفوسنا تقواها. Parmi bann dwa ki Rasoul ti demande, donn nou nafs so taqwa. Fer li vinn enn nafs ki respekte limit Allah. وزكها, pirifie li. أنت خير من زكاها, twa to meyer selwi ki pirifie sa leker la, sa nafs la. أنت وليها مولاها, twa to so protekter, twa to so met. O Allah, pirifie nou leker. E si Allah pa pirifie nou leker, nou pa pou kapav pirifie nou leker. Soura 24, sa osi. Allah dir, ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Rabbul Alamin dir, ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Si Allah so faver ek so rahmat pa desann lor zot, zot pa pou kapav pirifie zot nafs. Sa montre nou ki nou bizin fer dwa avek Allah, donn nou to faver, e donn nou to pitie, e pirifie nou leker. Anmemtan, fer bann bon aksion tan kapav, li pou fer mo leker vinn pli prop. E kan mo leker vinn pli prop, li fer mo aksion vinn pli prop. E kan mo remark bann mankman ki mo ena, mo fer tawba avek istigfar, e mo swiv sa tawba la par bon aksion. Rabbul Alamin dir dan soura Al-Furqan, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Selwi ki fer tawba, li amenn iman, li swiv so iman par bon aksion, Allah sanz tou so bann move aksion, fer li vinn bon aksion dan so liv de aksion. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزم الصهاينة الظالمة يا رب العالمين. إنهم لا يعجزونك، إنهم لا يعجزونك، إنهم قد بغوا وطغوا في الأرض يا رب العالمين. اللهم أرسل لإخواننا في فلسطين جنودا من جنودك، جندا من جنودك، لا يعلم جنودك إلا أنت. اللهم قد انقطعت السبل عن إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم ارفع البلاء عن أمة نبيك في غزة. اللهم انصرهم وثبتهم وأطعم جياعهم واكس عاريهم واشف مريضهم وتقبل شهداءهم. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، يا رب العالمين، يا قوي يا متين، انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa se hadith nimero 5. Inshallah, semenn prosenn, hadith nimero 6, inshallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.